Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumil amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid dharain thumma qala Al-Majlis al-Hadi wa Salazun fi bayan al-adil wa ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala memerintah hamba-hambanya itu dengan bersifat adil. Bitawassuti fil umuri, yaitu dengan mengambil pertengahan di dalam segala perkara. Ya adil ngarannya. Kada mereng ke kanan, kada mereng ke kiri, ambil tengah. I'tiqadan ka tauhidil mutawassiti baina ta'tili wa tasyriki wal qawlu bil kasbi al mutawassiti bainal mahdhil jabari wal qadari. Jadi kalau di dalam tauhid ada yang dikatakan ta'til, ada yang dikatakan tasyrik. Ta'til itu muta'attilah sifat Tuhan lawan zat itu berpisah. Itu ta'til. Artinya muta'attilah model kosong. Lalu diisi sifat. Kalau nya itikat ahli sunnah jamaah kan sifatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Jadi sifat itu sudah seasalnya tetap berdiri bagi zat Allah. Sifat itu sudah seaslinya ada pada zat Tuhan. Itu namanya ahli sunnah jamaah. Kalau muta'attilah yang bisa papaculan dah, dianggapnya sifat lain, zat lain. Lalu sifat itu nah bisa kosong zat daripada sifat. Itu adalah dalun mudhillun, juga sesat menyesatkan. Naudzubillah min dzalik. Jadi kalau nyenang ahli sunnah jamaah, sifat Tuhan itu sudah tetap bagi zat. Kalau nya bisa berarasukan sama itu, apa bedanya lawan kita? Kita ini lahir bisi sifat lah, ada melihat kada, mendengar kada, ya Allah, bepander kada, tahu kada, mana ada. Nah, lalu sasar beganal melihat, mendengar, berpandang dan semuanya. Berarti apa? Hanya raja. Dan kadang-kadang begitu kita bawa guring hilang pulang nih, apalagi mati kada ada lagi. Nah, jadi nang lawan kita ini bisa bapak paculan, bisa lepas. Nang kedua bisa berubah robah, bisa bawa-bawa. Makanya sifatnya adalah baharu. Nisidin ma'artiakan nang al-adal Jepang deh. Jadi nangaran kalau di dalam tauhid jasin al-mutawassit baina ta'til wa tasyrik, pertengahan antara ta'til lawan orang nang menserikatkan zat Allah lawan nang lain. Sama juga nangaran menserikatkan tuh sama ini. Nina, Tuhan ma'andaki di banyu ini ada dingin. Kan tabiat banyu dingin. Kekuatannya maampihakan haus.
Jadi kekuatannya ma'ampihakan haus, tabiatnya dingin. Api tabiatnya panas, kekuatannya membakar. Nah, kita ahli sunnah wal jamaah lah, walaupun jadi si banyu ini kada bisa ma'adakan dingin kecuali Allah nang ma'adakan dingin. Si api kada kawa membakar kecuali Allah yang membakarnya. Jadi terbakar itu dari Allah, dinginnya dari Allah. Terbakar dari Allah, panasnya dari Allah. Itu ahli sunnah wal jamaah. Nah, jadi kalau Qadariyah, nah itu bukan Mu'tazilah. Jadi Mu'tazilah itu sebagian kan ada mengatakan syirik itu kan sebenarnya. Jadi Mu'tazilah itu mengatakan si banyu bisa mengadakan dingin. Si banyu nang kekuatan Tuhan di banyu nang dingin tadi itu bisa ma'ampihakan haus. Ujar Mu'tazilah itu sesat. Nah, kalau ahli sunnah jamaah walaupun ada dingin, walaupun ada kekuatan nang di dalam ini air, tetap tidak bisa ma'ampihakan haus. Nah itu. Jadi nang ma'ampihakan haus tetap Allah. Kenapa ya? Nah, ini supaya mengerti, supaya nyaman paham. Karena ampi haus itu sudah ada pada takdir. Nah, paham? Ampi haus itu sudah ada pada rencana Tuhan. Lalu minum ini kisahnya aja lagi. Etikat Mu'tazilah mengatakan bahwasanya di dalam nasi ada kekuatan untuk melahirkan kanyang. Kalau ahli sunnah wal jamaah, kanyang itu sudah ada di dalam ilmu dan rencana Tuhan, sudah ada. Lalu makan tadi kisahnya aja lagi. Makan tuh kisahnya aja lagi. Karena sudah ada hasilnya lawan Allah, sudah dirancang dan direncana. Jika kita bercari, bagawi, berusaha, berjualan, berdagang, sudah ada jatah pun kita misalnya 100.000, kisahnya aja lagi. Nang menurun itu kisahnya aja lagi, nang menggawi itu kisahnya lagi. Padahal seandainya kada turun kada turun tetap dapat. Begawi kada begawi tetap dapat. Lalu apa fungsinya begawi? Pahala di situ. Napa fungsinya makan? Supaya berpahala. Napa fungsinya minum? Supaya berpahala. Jadi Allah tuh hendak mengadakan pahala lewat usaha ikhtiar. Seandainya kada berusaha ikhtiar, yang pun Tuhan juga nang jadi. Makanya ada kalimatnya jazaan bima kuntum ta'malun. Nah, ini balasan ya dan nang bakas nyawa. Pahamlah. Jazaan bima kanu ya'malun. Inilah balasan bagi perbuatan mereka. Nah, berarti Allah itu ingin membalas, ingin melihat kita berlaku ada usaha ikhtiar untuk apa memberi balasan. Padahal ya Allah juga, dari Allah juga. Nah, jadi pada takdir, pada qada dan qadar, pada ilmu Tuhan sudah ada segala apa nang dirancang, nang direncananya bagi alam semesta. Jadi setiap peristiwa kejadian apapun sudah lilip pun orang simpun pun orang sempurna sudah. Cuma Allah ingin melihat usaha ikhtiar dari hambanya. Supaya apa? Jazaan bima kanu ya'malun, jazaan bima kuntum ta'malun. Supaya Allah membalas. Itu Tuhan hendak melihat mana hamba nang paasian, ya Allah, mana nang pina pengoler. Itu Tuhan hendak melihat hambanya. Wala qawlu bil kasbi. Nah, itu al mutawassiti baina mahdil jabari wal qadari. Nah ya. Nah, ini pulang perkataan nang mutawassit tadi, usaha nang ada pertengahan antara semata-mata jabariyah dan semata-mata qadariyah. Nah, jadi ada jabariyah, ada qadariyah. Ini sesat juga. Jabariyah itu Tuhan aja.
kadada lagi hamba, kadada lagi hamba, napanya aja Tuhan aja, pandangan batinnya nih dah hamba kadada, jadi melepas usaha ikhtiar itu nang bagus ini tak kamuntong nih tak keluar nang bagus Tuhan juga, nang salah Tuhan juga, Tuhan tepang dan ini kada kawapang gawian nang jahatnya mun kada sidin juga nang maulahakan on nang jadi unda kada sembahyang sidin juga maulah kada sembahyang inggih nang jadi unda napa ngarnya maambil sandal orang Tuhan juga nang manggarakakan unda ini napa ada kada bedanya seperti benang nang ditiup oleh angin tasarah anginnya ke mana maniup unda ni la haula wala quwata inggih nang jadi unda kada sembahyang Tuhan juga maulah dasar pengoler juga nang kada puasa nih yang anu jadi unda ni menunggu geraknya aja menunggu gereteknya aja ini jabariyah nih jabariyah sasat nih ini nah, jadi inyane nang ngaran gawian nang kada baik bezina sandarakannya ke Tuhan ya juntan sandarakannya ke Tuhan ujarnya unda ni kada dibisi gretek man kada Tuhan nang mengulahkan gretek unda ni kada wani nang pinabawa ni wani Habib coba itu namanya jabariyah kadada usaha ikhtiar juga ini nih Tuhan semata disandarakannya ke Tuhan ada qadariyah nah ini menunggu takdir pulang nang ini menunggu takdir amun takdir unda tuh masuk surga biar ndak ada sembahyang tetapi masuk surga juga ndak amun takdir unda masuk neraka biar apa biar siang malam ndak ibadat amun takdir dan masuk neraka tetapi masuk neraka juga nah artinya apa baik peraya beribadat jadi menunggu takdir itu qadariyah ngarannya sesat menyesatkan juga mudah-mudahan selamat etikat kita lah ini yang utamanya nih ini jangan sampai terjadi ini nih mudah-mudahan Allah memilihkan pejabat-pejabat kita pemimpin-pemimpin kita nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah mudahan dibari nang ahli sunnah wal jamaah karena di zaman bahari ya kah di zaman bahari itu ada raja nang bukan ahli sunnah wal jamaah si raja ini berkeyakinan segala apapun adalah karena waktu rajanya digelar dengan raja dahar jadi dia berkeyakinan berprinsip karena waktu jaka sugih ay sudah waktunya sugih jadi kada ada Tuhan kada umpat campur Tuhan kada begawi lagi jadi ibadah Tuhan lan waktu bipa jaka susah waktunya susah jaka hidup lahir dasar waktunya lahir jaka mati ya sudah waktunya sudah mati jaka kawin waktunya kawin jaka cerai waktunya cerai nah itu jadi waktu aja waktu maka kadang-kadang kita kadang-kadang bisa juga dong sama itulah nah kawai waktunya sudah ya ini hati-hati nek seakan-akan Allah Ta'ala kadada tuh maka rancak juga sama itu nyawa kawin pulang kata kawai aja waktunya sudah waktu tuh sandarnya ke waktu jaka garing, jaka meninggal, jaka cerai, jaka hingga waktu. Jadi ada ulama besar di masa itu mimpinya nang sama apa? Melihat sebuah pohon gonol. Jadi pohon gonol ini cabang kadada, ranting kadada, dahan kadada, apalagi daun.
Di bawah pohon tuh ada harimau singa. Jadi bisukannya si tuan guru ini tadi tahu ngot apa yuk arti mimpi undan itu? Mimpi itu apa artinya? Muridnya ada nang umpat mengaji nih, anum aja jangan tuh kurang lebih 10 tahunan lah umur. Batakon guru napa nang pian pikirakan? Ya guru aku malam tadi tak mimpi melihat sebuah pohon gonol. Cuma aneh pohon itu tadi beranting bacabang badahan gadada apalagi badaun, namun di bawahnya tuh ada harimau. Nah ando guru nang cabang ranting dahan itu ulama-ulama nang terdahulu pada pian nih semuanya tuh dibunuh oleh raja. Mereka itu ya kah benar, tapi kada kau menjawab sehingga raja membunuh akan mereka itu. Nang gonol ini guru ya pian ya nak ditabangnya pian nih, maka pakai sensor ujian nang tadi. Namun pian jangan gair guru, di bawahnya tuh ada harimau. Siapa harimau? Ya ulun. Pian jangan bingung, ulun kena langkahi mayat ulun dulu. Wah, ya kah? Sudah datang waktunya panggilan, dipanggil. Raja di pedium, ya kah? Sedangkan guru tadi di bawah lawan muridnya berdua. Nah, pertanyaannya cuma 3. Bilanya kada kau menjawab, sudah panggil guru. Habis itu nang kisah-kisah nang dahan ranting itu ulama-ulama banyak dibunuhnya. Bilanya kalau kau menjawab 3 pertanyaannya. Pertama, Tuhan itu adakah adakah? Ini kan Tuhan lawan waktu, ya kan? 1. Yang kedua, kalau Tuhan itu dikatakan ada, di mana adanya? 2. Yang ketiga, kalau Tuhan itu dikatakan ada, sekarang apa pekerjaannya, gawiannya? Itu aja pertanyaannya 3. Jadi begitu dilontarkan pertanyaan kepada guru, ujar muridnya mangkat tangan. Pian jangan nakuni guru ulun ngitu TK pertanyaan saya ulun gini bisa, padahal guru gini gugup juga guru deh. Ulun gin bisa bah nih itu pian ka ulun aja na julong ulun gin, apalagi guru ulun aja kau menjawab nih itu, apalagi guru ulun kada usah pian mengalihi. Jeneng raja siap. Kamu bilanya kada kau apa? Menjawab debunuh silakan, kada apa-apa. Pertanyaan pertama, Tuhan itu apa ada tiada? Lalu ujar nang si muridnya teh, raja suruh akan pang anak buah pian tuh ulun minta ulahkan susu. Napa-napa pulang nyawa gini aja pina orang betakon pina berulah-ulah. Sudah ulahkan susu, sudah siap ya. Ujar nang si murid, raja tolong minum susu tersebut. Diminum. Jadi sasuruhan sudah deh, jadi sasuruhan kakanak sudah minum. Raja, aku betakon. Nah, kembali betakon nih. Kenapa? Rasa susu tuh ada kan ada? Nah, raja bingung mengatakan, raja ada. Nah, itulah secara keyakinan kami Allah itu ada. Pertanyaannya kedua, kalau ada di mana adanya? Raja, kalau ikam meyakinkan susu itu ada, di mana adanya? Bingung pulang raja. Raja, adanya cuma pada rasa. Nah, itulah keyakinan kami dengan pengerasaan, bukan dengan penglihatan, bukan dengan pendengaran, bukan dengan segalanya, tapi dengan rasa. Kalah terus raja nih. Yang ketiga,
kalau dikatakan Allah itu ada, sekarang apa pekerjaan Allah? Gawian Tuhan apa? Raja ikam tuh ketinggian di atas, coba turun dulu sini ya, turun raja lebih baik nang halus nih, itu naik ke atas. Inilah gawian Tuhan kok, menurunkan nang salah, menaikkan nang bujur ya. Menurunkan nang salah, menaikkan nang bujur ya kah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kalau khilaf akhirnya rajanya bertaubat berataan. Berkat yang ini tadi termasuk mujaddid juga nih orangnya. Ya Allah. Itu jadi jelas. Nah jadi kita minta kepada Allah Ta'ala pemimpin nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah, nang bujur-bujur murni ahli sunnah wal jamaahnya. Jangan nang ta'til, jangan tasyrik, jangan jabariyah, jangan mu'tazilah, jangan qadariyah, atau nang filsafat filosof tuh nah jangan. Orangnya dasarnya bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Jaka bahasa kita ilmu orang tua bahri aja. Nya kadang-kadang kalau pintaran lo. Nah, jadi kuncinya tuh termasuk di situ. Suatu negeri, suatu negara, suatu daerah, di antara penentuan bagus kadanya rajanya. Coba maaf, kalau rajanya sudah anti lawan ziarah apa kabar? Pemerintah nih anti sudah ziarah apa kabar? Kalau ziarah lagi lah. Nah di selangnya, di pakaunya kubah bibay. Ya, di pakaunya, tau lah di pakau. Mbak menang model nang zaman covid tadi. Kalau jarah, nak kawa, berapa angkatan mau ngelilingi situ nah beb? Siapa bane? Ya sampai 1 tahun 2 tahun hancurnya bibay. Pas nang tinggal batu aja lagi. Cirinya. Naudzubillah min dzalik. Jadi ziarahan yang ada lagi, ya perkumpulan nang hendak haul mahal haram, syirik, bid'ah, ujarnya misalnya kawalah mahal lagi karena kau mahal. Kalau kau mahal baca kitab-kitab nang pina berbau tasawuf tak kawa itu dibatakannya sudah mah ada tuh bid'ah tuh bang, ilmu tasawuf tuh. Nah iya kan amun nang bubuhannya nih itu bubuhan nang pejabat nih penguasa nang pahaman nang bukan ahli sunnah jemaah negara, artinya efeknya kepada ini tidak kepada agama, mesti ada angin-anginnya tuh kepada agama, mesti ada imbasnya tuh nah kepada agama. Pemimpinnya pulang lah ada pahaman Syiah. Nah iya itu bilangnya 10 Muharram itu acaraan tuh hirang baju berataan. Ibe gawian apa mau kali muha aja. Coba punya kucing unda aja menjilat ke muha. Mahantam ika awak aja nah, jangan cambuk nah. Awak dicambuk, maka Al-Quran wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Berarti memakai Quran lah. Ada. Itu berjalan jauhnya merasakan nih nang baaspal nah itu jauh berjalan merasakan sama apa pedihnya Sayyidina Husain adalah disuruh nang sama itu. Jadi punya rajanya punya pahaman nang mesti habisam dibawainya nang sama itu. Mesti dibawainya orangnya bisi pahaman itu. Maulah nyusurongonan nakawa. Nah itu pentingnya kita minta ya Allah ya nang wajar ali wa basutil adla bi uladil haqq fi jami'in nawahi wal aqtar wa ayyidhum bi ta'yidin min 'indika
wa nasrin 'alal mu'anidina minal munafiqina wal kuffar. Itu doa Habib Ali untuk napa? Supaya diberi pemimpin pejabat nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Wandur ila sultanina bi'inayatin wansur bihi syal hanifa wa mahida. Dalam napa maulid azab minta juga pejabat-pejabat penguasa nang bujur-bujur ahli sunnah jamaah nang bujur-bujur membela agama. Nah, itu coba itu. Mudahan kita di pemimpin ahli sunnah jamaah lah. Mudah saminina kita hendak mahal, hendak ziarah kah, hendak bertawassul kah, hendak napa kah, hendak nama bebas membaca kitab napa kah. Inggih. Tahu kecap berencong ada juga tapi tahu jualan nih. Kitab berencong ya ada juga ada tahu jualan, ada bisa melihat. Bisa melihat abah sekumpul kada pernah aja mengisahkan adanya kitab berencong tuh nah. Ada pernah aja sini mengisah. Tahu biar nang terdahulu ya kan mendengar barang waktu di keraton nggak di manakah adakah kitab berencong abah guru mengisahkan asal kada dapang nah. Itu lah. Hari Arban insyaallah lah. Ya Allah, ini hari Arban. Ini kalau gitu nih pemilihan nih. Nah jadi ya di itihaya lah nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah itu. Karena penentuannya itu ya jaka kanakan kalau nikmat mata alhamdulillah kada ada harganya, nikmat telinga alhamdulillah kada ada harganya. Tapi kalau nikmat suara ada harganya apabila pemilihan umum. Mbah, ada nang wani nongkari suara. Mudahan diberi ahli sunnah jamaah kita lah, baik gubernurnya kah, bupatinya kah, wali kotanya kalah, mudahan diberi nang bujur-bujur memikirkan agama Allah, memikirkan hamba Allah. Ringkasnya pikirnya hendak menyamani, nyaman fasilitas agama, nyaman rakyat, menyamani berataan, niatnya menyamanakan itu nah. Inggih. Sidin tahu pang bilanya menyamanakan orang, sidin pasti dinyamani Tuhan. Nah itu aja. Bilanya niat menyamani pasti diberi nyaman. Itu. Wallahu a'lam bishawab.